Meeqqat 22 1950-ikkut aallartinnerani Danmarkimut aallartitaallutik misiliutaasimasut Red Barnetsimit pisortatigoortumik utoqqatserfigineqartussanngorput. Det er så vigtigt at få den der officielle undskyldning. Det vil hjælpe på, at vi får retfærdighed for, at det, de gjorde. Pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarnissaq pingaaruteqaqaaq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Siullermilli allamik aallarniuteqaqqaarallassaagut, tassa aalisarnermut naalakkersuisumut tunngassuteqartoq. Avaleraasartuunik pisassiissutissat 85.000 tonsit ukiup massuma aallartinnerani agguaanneqarmata aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep tamassumunnga attuumassuteqarpallaarnini inngerluni saqqummiuttariaqarsimagaluarpaa. Kukkunersiuisut arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut Deloitte nalunaarusiaminni allapput. Aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep avaleraasartoortassanit 85.000 tonsiusunit suliffeqarfik taamanikkut piginneqataaffigisaa KNT ApS, Kalaallit Nunaanni Tunisassiorfik, pisassinneqarnissamut qinnuteqaateqarsimanera tunngavigalugu suliffeqarfimmit siulersuisuunernit siulittaasutut aatsaat pisassiissutissanik agguaanngitsiarnermi tunuarsimanera nalunaarusiortut uparuarpaat. Aamma suliffeqarfimmik piginneqataanini tuniniarsimagaluaraa iluatsinngitsumilli. Piginneqataassutsilli tuniniaraluakki ernerminut tunniussimagaa nalunaarusiami allaaserineqarluni. Aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep avaleraasartoortassanik agguaasoqanngitsiarnerani suliffeqarfimmi KNT ApS-imi siulersuisuunerni siulittaasuuvoq. Taassumali ilisimasimanngilaa piginneqatigiiffik siulittaasuuffigisani avaleraasartoortassanik pisassinneqarnissamut qinnuteqarsimasoq. Naalakkersuisup suliffeqarfimmik piginneqataanera taamatullu qanigisaata piginneqataaginnarnera eqqarsaatigalugu tamanna naalakkersuisup nammineerluni naalakkersuisoqarfiulluunniit qanoq iliuuseqarfigisimasariaqaraluaraat Deloitte nalunaarusiami allappoq nangillunilu. Piginneqatigiiffimmit qinnuteqaatip tiguneqarneraniilli naalakkersuisoqarfimmi sullissisut ajornartorsiut maluginiarsimasussaagaluarpaat, Deloitte allappoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse aallakaatitsivitsinnut aggersaraluarparput apeqqutigiumallugu pisassiissutissatut agguaanneqartussat pillugit ingerlatamut attuumassuteqarnini sooq piaartumik ilisimatitsisimannginnersoq. Pulaartuinissaminulli itigartitsivoq matumani aalisarnermut pisortaqarfimmit pineqartoq pillugu allaatigisaq innersuussutigalugu. Kalaaliaqqat 22 ukua ilaat 1951-imi pinngitsaalisaallutik Danmarkimut nuutsinneqartut Red Barnetimiit pisortatigoortumik sisamanngorpat utoqqatserfigineqassapput. Pinngitsaalisaalluni nuutsitaasimaneq ilaasa, nuutsitaasimaneq pillugu nuutsinneqarsimasut ilaasa utoqqatsernissaq pingaartutut oqaatigaat. Pinngitsaalisaallutik aallartitaasimasut ilaat Karla Lucia Knakkergaard maanna qimagussimalersoq 1951-imi aallartitaasussanngoramik iluamik paasitinneqarsimanngilaq. Jeg skulle bare på ferie, jeg skulle bare ned, og så kom jeg tilbage. Feriarnissannik paasitinneqarpunga, uteqqittussaallungalu, taama paasivara. Taamaattumik ilaquttakka inuulluaqqunikuunngisaannarpakka. Så jeg sagde ikke noget ordentligt farvel. Meeqqat 22 nunatsinni qallunaanngorsaanermi atuarfeqarnermi siuttussanngortinniarlugit aallartinneqartut inuunerat oqitsuinnaasimanngilaq. Taakkualu Danmarkimiinneranni ilaqutarsiassaqartinnissaanik isumaginnittuusimasoq Red Barnet pisortatigoortumik sisamanngorpat utoqqatsertussanngorpoq. Tamanna eqqugaasunut kinguleruttunut pingaaruteqaqaaq. Det er så vigtigt at få den der officielle undskyldning. Det vil hjælpe på, at vi får retfærdighed for, at det, de gjorde. Pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarnissaq pingaaruteqaqaaq. Taamanikkut iliuuserineqartut ajorluinnarput, naapertuilluarnerullu aqqani maanna iliuuseqartoqarniarnera pitsaassaqaaq. Meeqqani misiliutissatut peqataatinneqartuni 22-usuni Københavnimi pisortatigoortumik utoqqatsertoqarnissaanut taamaallaat pingasut peqataasinnaapput. Taakkua ilaquttatik ilagalugit najuutinngikkunik Skypekkut peqataassapput. Australiami nunap inoqqaavi Canadamilu naggueqatigut assingusumik misiliutigineqarsimasut naalagaaffimmiit 2008-mi malinnangajattumik utoqqatserfigineqarput. Nunatta Folketingimut ilaasortaatitarisimasai arlallit naalagaaffiup Danmarkip utoqqatsernissaanut piumasaqartarsimagaluarput, maannamulli suli utoqqatsertoqanngilaq. Red Barnetli utoqqatsernissaa pineqartunut kinguleruttunut iluaqutaassaaq. Det har jo præget os hele livet. Vi tror selv på en undskyldning. Inuunerput annertuumik sunnerneqarnikuuvoq. Utoqqatsernissarlu iluaqutaasinnaasut ilaannatuarivaat. Iluaquserneqarnissarmi sorpassuartigut atorfissaqartipparput. Meeqqat misiliutaasut Danmarkimukaramik maani Fedgårdenimiisinneqaqqaarput, kingorna ilaqutarsiaqartinneqalerlutik. Ukiorlu ataaseq qaangiummat 22-usunit 16-it nunatsinnut utertinneqarput. Taakku Nuummi meeqqat angerlarsimaffiani ataatsimut najugaqartinneqarlutik. Misiliullu aallartimmat meeravissianngortitsinissaq siunertaanngikkaluartoq sinneruttut arfinillit Danmarkimi meeravissianngortinneqarput. Venlig hilsen, Red Barnet. Aallakaatitassiaq utoqqatserfigineqarnissap utaqqinerani ilanngutassiami tigulaariffigineqartoq tamakkiisoq maanna KNR-ikkut sisamanngorpat unnukkut nalunaaqutaq 10-nut aallakaatinneqassaaq. Taannalu 2009-mi immiunneqarpoq. Qaqortumi sapaatip akunnerata siuliani arnap biilinik aportinneranut tunngassuteqartoq politiinit suli iluamik paasisaqarfigineqanngilaq. Aportittorlu Nuummut Dronning Ingridip napparsimmavissualiaanneqartariaqarsimavoq. Tassa pingasunngormat unnukkut maani aqqusinermi maani. Tassa arnaq aportissimavoq. Qaqortumi aqquserngit ilaani uani nuiariami pingasunngormat unnukkut biili arnamik 50-it missaanik ukiulimmik apuisoq suli. Tassa taanna paasiniarlugu paasisaqarfigineqanngilaq. Ilisimannittut. Takunnittoqarsimagaluarpoq. Sianersimasoq napparsimmavimmut arnaq. Aamma taanna attavigerusukkaluarparput. Taava qinnuigissavarput attavigilaaqqulluni politiinut. Biili tungujortortaqartoq nioqqutissanik assartuinermi atorneqartartutut assingusoq arnaq aportittoq nassuiaasinnaasimavoq. Sukumiinerusumillu paasissutissiisimanani. Aportittoq Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuanukaatariaqarsimavoq. Kilingaatsiarsimavoq, niaqqumigut taavalu siffissamigut pillitsilluni. Taamaammat takunnissimasinnaasut politiinut saaffiginneqquneqarput. Tassa saaffiginnittoqaraluarpoq kisianni annertunerusumik paasisassanik, killeqaramik paasissutissat tunniunneqartut. Taamaattumik suli takunnittoqarsimappat apersuerusukkaluarpugut. Pisimut atatillugu ilisimasaqartut Qaqortumi politiinut 70 11 22-mut, tassa 70 11 22-mut sianerlutik saaffiginnissinnaapput. Aqquserngit taqqama quatseqqapput, taamaattumillu aamma biilit assakaasuisa ukiorsiutinik quasattorsiutinilluunniit nammineerlugit taarsiinissamut imaluunniit taarsertinnissaanut piffissanngorpoq. Maani Nuummi biileriffiit ilaanni taarsersuillutik ulappuseruttorput. Pisarnertut inuppassuit quatsermat taarsiinissamut ataatsikkukanneq biileriffinnut saaffiginnissimapput. Assakaasulli ukiorsiutit oktobarip aallaqqaataanili ikkunneqareersimajussaagaluarput. Taamaakkaluartoq biililiutilippassuit suli assakaasunut ukiorsiutinut taarsiisimanngillat. Der er simpelthen ikke nogen lov, der siger, at man skal køre med pigdæk, Eller at man skal køre med vinterdæk, for den sags skyld. Assakaasut quasattorsiutit ukiorsiutillu atortariaqarneranik immikkut inatsiseqanngilaq. Periarfissaqarporli imaalinerani assakaasut quasattorsiutit atorsinnaaneranik inatsisit taamaapput. Taamaakkaluartoq assakaasut quasattorsiutit ukiorsiutit ukiorlu naallugu atugassat atunngikkaanni biilernermi mianersornerunissaq pisariaqarpoq. Ingasappoq maannakkut soorlu quatsernerani. Sapaatip akunnerata naanerani ajutuutsiarsimasut arlallit naammattoorpagut, taakkulu aqqusinermik naatsorsuinerliornermik assakaasullu taarserneqarsimannginnerannik peqquteqarput. Assakaasut quasattorsiutit ukiorsiutillu aappaagu aprilip 30-ata tungaanut atorneqartussaapput. Tyrkiami ajortumeeriniarluni qaartartumeerinerit ajornersaanni Ankarami sapaatip akunnerata siuliani pisumi akisussaasut paasiniarnerini politiit misissuileruttorput. Allamiut maanna Tyrkiamiittut 50-it tigummigallarneqarput. Tigummigallarneqartorpassuit sumiuussusaat maannamut suli saqqummiunneqanngillat. Taakkuli Syriamut ingerlaartuusut ajortumeerinianullu Islamisk Statineersunut attuumassuteqarsinnaasut tusagassiuutit arlallit allaaseraat. Qaartartumeerinermi inuit 102 ajunaarput amerlasoorpassuillu aqqunartiterlutik. Filippinerini kiattup anorersuarujussuaq Koppu uivertitsivoq. Maannamut inuit qulingiluat anorersuarujussuup kingorna ajunaarsimasutut naatsorsuutigineqarpoq. Inuit 15.000-it angerlarsimaffianniit qimagussuunneqarput. Sulili amerlanerusut qimagussuunneqarnissaat oqartussaniit ilimagineqarpoq. Anorersuarujussuaq ippassaq aallartittoq ulluni pingasuni sivisussangatinneqarmat. Nunaatilippassuillu eqqugaaqqapput. Ay, lubog po sa tubig. Maani naatitagut ajutooqqapput. Oqartussanit ikiorneqarnissarput kissaatigaarput. Neriuppugullu aningaasaateqarfiutaanniit ikiorneqarsinnaassalluta. Kinamiorpassuit kalaallinit ikinnerulaaginnarlutik taitertartut nunarsuarmi rekordiliipput. 52.000-init ikinnerunngitsut ataatsikkut takutitsipput, taamaalillutik Guinnessip rekordiliisuinut ilanngullutik. Taitip kulturikkut eriagisassatut ilanngunneqarnissaa anguniarlugu taama amerlatigisut ataatsikkut takutitsipput. 太极拳它不仅仅是建强体魄。 Tai chi timimuinnaq peqqinnerani aamma tarnimut peqqinnartuuvoq. Nunarsuarmiunit tamanit isiginiarneqartarpoq. Eqqissineq, peqqissuuneq, ikinngutigiinnerlu upperaarput. Taamaattumik isumaqarpunga inuit tai chiерtalernissaannik kajumilersittariaqarigut. Tai chimik takutitsisut 52.000 saniatigut nunarsuarmi tamarmi illoqarfinni 60-ini inuit 1,2 millionit aamma ataatsimoorlutik takutitsipput. Maannalu nunatta illernartuusivatta ilaanut saassaagut. Aappilattumi rubinisiorfissaq sanaartorlugu naammassineqangajalerpoq. Unalu angut rubinisiorfissami siorna sulilerpoq. Avataasiortuusimavoq maannalu rubinisiorfissami sulisoq malinnaavigaarput. Taava aqagu tassa ineerara. Ineeqqagut tassa taama Inuit 37 allat assigalugit sulivoq. Fjernsyneqarpugut massakkut. Nukaaraq Olsen ullormut akunnerit 14-it missaanik sulisarpoq. Ulloq nikerartarput maani, nalunartarput aamma qanoq innersoq kisianni nuannersorujussuuvoq ullut tamaasa aamma ullut sukkasartorujussuupput maani sulilluni. Olsenimik kinguliaqaraanni suliffiup avataatigut aamma Olsen aliikkutarineqarsinnaavoq. Olsenerrassinnaasarpugut, soraarnerup kingorna aliikkutarinerparput taanna Olseni aamma. Tassa aamma saunartarfipput, soraaraangatta saunarfigisinnaasarput isunngisanngikkaangamik tassa aamma saunarfigisartagaa. Ullutsinni innuttaasunit pinngitsoorneqarsinnaanngitsut ilaat aliikkutarilluarneqartarpoq. Signaaleqaleriaratta tassa malunnarpoq suli maaniinneq suli nuannernerulersoq. Sulinerup avataatigut sammisassat ikinngillat. Timigissartarfik una aamma atorneqarluarpoq. Sulisullu nerisaqartinneqarluarlutik. Tassa unnukkut inuit 40 tungaaneersinnaasarpugut maani nerisarfimmi arfinernut. Qulaaniittut ammukakaagaangamik manna ulikkaavittarput tassa. Ukiuni arlalinni avataasiortuusimasoq aatsitassarsiortunngorsimasorlu soorlu una avataasiorneq qimavissinnaanngikkaa. Eqqarsaatigillattaarpara massakkut avataasiuleqqinnissara kisianni manna peqataaffigerusunnerullugu naammassinissaata tungaanut taama isummeqqaallarpunga. Rubinisiulernissaq aallartippat inuit 60-it sulisorineqassapput. Taekwondortartut nunatsinni pissartanngorniunnerat naggaserlugu ippassaq ajugaanniutivinnerit pipput. Tassanilu angutit inersimasut oqimaannerit frikampimik unamminerat pissanganartorsiorfiullualaavippoq. Angutit inersimasut oqimaannerit ajugaanniutinnissamut anguniuttut siulliit Qaqortumiit Ulloriannguaq Ottosen Nuummeersorlu Kim Rosing unammipput. Tassani nalorninaatsumik Ulloriannguaq Ottosen ajugaavoq. Unamminarpoq assut. Kiisami aatsaat taama unamminermut nuannertigisumik unammivugut. Ajugaanniutinnissamullu anguniuttut tullii pissanganarluinnarput. Maniitsumeersoq Jens Larsen Nuummeersorlu Villads Mølgaard sakkortuumik unammipput. Ajugaasorli qaratsaminik siuttillatsitsivoq. Dommerimi uneqqusaasorinnga unikkama unammisama kasut akikinaarami. Qaratsaminimmi siuttillatsitsissimavoq. Taava siuttillatsissimagamiuk nakorsap ernumagileramiuk siuttillaqqinnissanut pullalluniluuna unilluaannarama. Taamaammat angutit inersimasut oqimaannerit ajugaanniutivinnerat ingerlanneqarnani Ulloriannguaq Ottosen pissartanngorpoq. Taamatut piseqariataarnerani pissartanngornera aamma ajorinngilara. Tamannalu Jens Larsenip naammaginartariaqarpaa. Naamik ajunngilaq kuultinnattuarnikuugaluarama frikampimi. Tyllimilu specialimilu aamma kuultiuteqareerama ajorinngilluinnarpara. Unammersuarnerluni sukataarfiuvoq. Ingerlarsimallutalu unammersuarneq ingerlakkatsigu tassa tamatta sukataarpugut. Arnat inersimasut oqimaannerit Nuumminngaanneersut Sofia Skifte Rasmine Kaislerilu eqqissisimanerullutik unammipput. Nuanneqaaq alianaaqaaq ukiorpassuit arnanik unammisartoqarpiannginnikuugatta. Alianaaqaaq. Sofia Skifte pissartanngorpoq. Taanna siunertariuaannarpara unammiartussagaangama pissartanngornissaq. Nuummiullumi angusarissaarnerpaajupput. Angusarissaaqaagut meeqqat inuusuttuaqqat inersimasut veteranertatsinnut aamma angusarissaartorujussuuvoq. Unammersuarnerlu peqataasut tamarmik iluatsilluartutut naliliiffigaat. Unammersuarneq ataatsimut isigalugu kinguaattuungaatsiaraluarluta, torersumik kusanartumik ingerlanneqarpoq nalilerusuppoq. Ukiup tulliani taekwondomik pissartanngorniunneq Nuummi pisussatut pilersaarutaavoq. Nunarput tamakkivisavilluni qaallorimmik nutaarluinnarmik apeqqammivoq. Inuit ilaasa ukiussarsuaq merserisarpaat meeqqalli amerlanerit erinigisarlugu. Nalugaluarpara uuma tulukkap apinissaa erinigisimaneraa taamaakkaluartoq meeqqat sisorarnissaminnut qilanaartarpasut nalunngilarput. Assinik naggasiuteqassaagut nunatta qaallorimmik apeqqammerneranit assilisat ilaannit. Aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.